Nyuam qaib coob kawg na. Khiav ntsuag qees xwb. Ob, tsis muaj dab tsi yuav sib koom siab npaum no li na. Lub tom no mas nws ib leeg puag xwb os, tab sis lub tom no na, seb tus poj thiab tus poj os thiab tus poj qaib na, koom puag ib lub se na. Tus tom no mas nws puag ib leeg xwb os. Seb, ho tom no mas ob leeg sib txeeb puag ib lub na. Xyov yog li cas li lauj. Xyov yog poj qaib puag poj os li los xyov yog poj os los puag poj qaib li lauj. Coob dhau sib tog sib tog na, es tiv tau tas li.